¿Crees que escanear puertos siempre significa hacer ruido en la red? Pues quédate, porque con Linux no siempre es así. Abro la herramienta de Poisonous Academy y me voy a escaneo de puertos. Aquí selecciono TCP/SIN Scan, el modo Stealth. Introduzco el rango de red, marco la S para guardar los resultados y le doy un timing más rápido para que vaya al grano. Lanzo el escaneo. Este tipo de escaneo es interesante porque no completa la conexión. Solo envía el primer SIN y escucha la respuesta. El escaneo termina rápido, así que me voy a la carpeta de resultados y abrimos el archivo. De aquí se ve claro, hay un router con varios servicios abiertos, una máquina con FTP, SSH, Telnet y demás, otro equipo con escritorio remoto activo y varios hosts más exponiendo servicios web. Todo esto es cubierto sin levantar una conexión completa. Así es como se mapean servicios sin hacer ruido innecesario. Si quieres aprender a analizar redes así desde Linux o Windows, sígueme y únete a la Poisonous Academy. Tienes el Discord y las redes